Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa sallim tasliman katsiran katsira. Yahya qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir 'alaina wa adina warda'na ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Alhamdulillah alamin. Disampaikan selamat raya ya kepada jemaah dan semua yang mengikuti program ini. Mudah-mudahan Allah menerima amalan ibadah kita sepanjang Ramadan. Taqabbalallahu minna wa minkum. Tajuk sorotan pagi ini tentang taufik. Taufik. Taufik kalau dalam bahasa Arab ditulis dengan qaf ya. Dalam bahasa Melayu kadang-kadang tulis dengan k. Taufik. Taufik itu makna mudahnya ada di bawah, diambil pada kamus Dewan yang di bawah sekali. Taufik itu panduan dan pertolongan Allah. Itu makna dalam kamus Dewan. Artinya orang itu dipandu Allah. Orang itu ditolong Allah. Bulan Ramadan ke masjid, bulan Syawal ke masjid. Bulan Ramadan pegang Quran, bulan Syawal pegang Quran. Dipandu dan dituntun oleh Allah. Taufik itu secara garis besarnya dibagi ulama kepada dua. Dikaitkan juga dengan hidayah. Nanti kita akan bincang ya. Yang jelasnya di sini sumber ini diambil pada Mutiara Kitab Turath. Kitab Turath ini kitab yang dibincang di Kupu SB untuk orang awam. Terbuka untuk orang awam ya. Bagus kalau kita rebut peluang nih. Kolej Universiti Perguruan Agama Sri Begawan membuka kelas untuk orang awam untuk belajar menggali ilmu melalui kitab-kitab Turas, kitab tulisan Jawi pada umumnya. Kitabnya kitab apa? Kitab Hikam. Ini hikmah yang keberapa? Hikmah yang nomor 180. Di hikmah itu semua lebih 260 lebih ya. Jadi apa kata hikmah di sana? Kata al-muallif Ibnu Athaillah As-Sukandari rahimahullah, min alamati iqamatil haqqi laka fi syai' iqamatu iyyaka fihi ma'usulin nataij. Itu bahasa Arabnya ya. Bahasa Melayunya, tanda Allah memberi Anda taufik dalam satu hal, bahwa Allah memberi Anda inayah, pertolongan. Orang yang diberi taufik itu ditolong Allah. Malah Anda meraih hasil amalan Anda itu. Terdapat buahnya. Hasil beribadat sebulan di bulan Ramadan. Apa hasilnya bulan Syawal? Ada hasilnya. Kalau orang itu diberi taufik. Subhanallah. Baik. Antara alamat dan pertanda Allah memberi orang itu inayah atau taufik dalam satu hal, bahwa Anda kekal mendapat inayah. Inayah itu pertolongan ya. Bahwa Anda tetap mendapat inayah, pertolongan Allah dalam melakukan amal tersebut. Malah Anda meraih natijah atau hasil amalan Anda seperti keselamatan, keagamaan, keuntungan yang Anda raih dari amal usaha tersebut. Itulah makna teksnya. Kemudian ulama membuat rumusan ada 3 tanda orang diberi taufik. Mudah-mudahan kita dapat merebutnya ya. Taufik itu pula nanti lawannya khizlan ya. Jangan kita tahu taufik tapi lawannya tidak tahu. Berarti tidak tahu juga. Nanti kita akan bincang. Tanda orang diberi taufik ada 3. Bila Anda diberi taufik, maka terasa ringan bagi Anda melaksanakan perintah Allah. Bangun pagi itu senang. Senang bangunnya, tidak susah. Nak tidur awal itu senang. Bangun awal senang, tidur awal senang. Contohnya ya. Sebaliknya jika Anda merasa susah atau berat melakukan perintah Allah, itu Anda tersekat dari taufik. Malah Anda ditimpa khizlan, lawan kepada taufik.
Kemudian diperincikannya lagi. Tanda diberi taufik satu, mudah baginya melakukan kebaikan. Baca Quran tuh mudah, berzikir tuh mudah. Asal ada masa kosong diisi dengan zikir, sama dia sendiri ataupun dia dengan keluarga, dengan istri. Naik kendaraan pergi beraya, pergi melawat saudara, diisinya dengan zikir, bukan dengan tanpa zikir ya. Malah tanpa diniatkan dan tanpa disengaja, macam otomatik, Pak. Ketaatan itu dibuatnya secara otomatik. Naik kereta, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, dia baca Fatihah. Ayo kita baca Fatihah 10 kali, dibacanya Fatihah 10 kali. Ayo kita baca suratul Ikhlas, ayo kita berselawat, ayo kita bertasbih. Kalau dalam perjalanan 30 menit contohnya, dari sini ke Tutong contohnya, dibaginya 10 menit pertama itu baca apa? Baca Fatihah. 10 menit kedua baca apa? Bertakbir, beristighfar, berselawat, begitulah ya. Otomatis dia membagikan masanya untuk ketaatan. Kedua, selalu terhindar dari maksiat dengan berkat usaha dan kegigihannya. Bila bertemu dengan perkara kemaksiatan, larangan Allah, dia selalu terhindar, bukan terjebak dalam kemaksiatan. Mudah mengelakkan diri dari kemaksiatan dengan usaha. Dia berusaha, dia berniat, dia tidak mau berbuat maksiat, tak mau melihat benda yang haram. Lalu bila bertemu dengan fenomena yang haram, dia mudah terhindar daripada yang haram tersebut. Kalau dia pegang handphone contohnya, tahu dia apa yang mau nak lihat di handphone tu, dia mudah terselamat dari benda-benda yang tidak disukai Allah. Yang ketiga ini tidak kalah penting, sentiasa berlindung kepada Allah. Ketergantungannya kepada Allah sangat tinggi. Kan dari awal kita ada bincang masa membicarakan tafsir Al-Munir, Allah menyuruh kita berlindung, qul a'udzu birabbin nas, itu ayat perlindungan, maka dia selalu berlindung kepada Allah dengan membaca surah An-Nas, dengan beristi'azah a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dengan zikir-zikir lain yang ringan, dan merasa kefakiran. Nah, ini yang kita bincang kemarin dalam surah Fatir itu ya, ada rasa kefakiran, keperluan, dia merasa berhajat, merasa perlu kepada Allah. Setiap masa dan tempat dia perlu kepada penjagaan Allah, perlu kepada bimbingan Allah. Sebaliknya 3 lawan 3 ini ya, tadi tanda orang diberi taufik, tanda orang ditolong Allah. Sebaliknya tanda orang tidak ditolong Allah, orang itu dihina, yang dikatakan dalam bahasa Islamnya khizlan ataupun makhzul. Orang itu terhina, dihina oleh Allah. Apa tandanya? Lawan kepada yang 3 tadi. Satu, susah melakukan ketaatan, sedangkan dia sudah coba, sudah berniat nak bangun, tapi tak terbangun. Dah terbangun, sambungnya lagi tidur. Subhanallah, la haula quwwata illa billah. Subhanallah, la haula quwwata illa billah. Dah berniat, dah bercuba, dah berusaha membuat ketaatan, tapi susah. Dia cuba pegang Quran, dipegang Quran, tapi susah tangannya pegang Quran. Tak boleh. Pegang benda lain senang, pegang Quran susah. Tidak diberi taufik. Subhanallah. Subhanallah. Yang kedua, masih melakukan kemaksiatan, dia sudah berusaha menjauhinya, dah berusaha mengelak menjauhinya, tapi masih terjatuh juga. Opposite kepada yang tadi ya. Yang ketiga, malas berzikir, malas bergantung kepada Allah, tidak ingat Allah, lupa kepada Allah. Apalagi dia terintang ataupun dirintangi oleh benda-benda yang melupakannya dari Allah. Dia pegang sendiri, dia ambil sendiri. Bila benda yang dia pegang tuh media komunikasi kan namanya, apakah namanya? Kalau itu melupakan kepada Allah, itu benda itu bertukar namanya dengan faktor yang melupakan. Bahasa Arabnya munsiat. Kalau benda itu melalaikan, barang tuh, benda itu
tukar namanya dengan mulhiyat, melalaikan. Ada munsiat yang membuat dia lupa, ada mulhiyat yang membuat dia orang itu lalai. Maka dalam Quran kita ditegur oleh Allah ya, boleh dilihat halaman 555. Halaman 555. Kemarin juga kita bincang halaman 555 ya, sama halamannya. Kemarin kita bincang ayat 10 dengan 11, ini ayat 9. Surah Al-Munafiqun halaman 555. Boleh dibaca ayat 9. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu. Kita dah cakap kemarin ya, bila ada seruan ya ayyuhalladzina amanu, oh sayalah itu. Kita kan macam tu, saya itu. Bila ada ya ayyuhan nas, wahai umat manusia, oh saya juga. Allah menyeru saya, Allah memperingatkan saya, Allah memanggil saya. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai mereka yang beriman. La tulhikum, kita baca dulu ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Nas'alullah al-'afwa wal 'afiyah. Wahai mereka yang beriman, kamu jangan mau dilalaikan oleh harta benda, anak pinak. Jangan dilalaikan oleh harta benda dan anak pinak, anak keturunan, anak cucu, saudara mara. Jangan dilalaikan dari apa? An zikrillah, daripada mengingati Allah. Jangan begitu. Jadi tulhikum tuh, kalau orang mengaji Arab tuh kata kerja sekarang dan yang akan datang, present and future. Kamu jangan mau dilalaikan. Dari kata-kata tulhikum itu diambil mulhiyat, kata satu kata akar. Mulhiyat dia asalnya pada alha yulhi tulhi mulhi. Itu perlu belajar bahasa Arab ya. Kalau tidak takkan faham benda ini. Takkan faham kalau tak belajar, takkan faham. Sampai diantar ke kubur dia tak faham benda ini. Kamu jangan mau dilalaikan oleh harta benda, apa yang dia pegang, apa yang dia gemari. Jangan melalaikan kamu itu. An zikrillah, dari mengingati Allah. Wala auladukum, anak pinak juga jangan melalaikan daripada zikrullah. Jangan karena mengurus keluarga lupa arahan Allah. Wa may yaf'al zalik, siapa yang melakukan hal demikian, lalai disebabkan harta dan anak cucu, lalai disebabkan harta dengan saudara mara, faulaika humul khasirun, rugi orang yang dilalaikan dari mengingat Allah oleh sebabkan dua faktor tadi ya. Itu contohnya. Baik, di sini ada cerita orang zaman dulu. Ya Rabbi kam a'sika wa anta la tu'aqibni. Qal fa'awahallahu ila nabiyyi zamanihim an qul lahu kam min uqubatin li 'alaika wa anta la tash'ur. Inna jumuda 'ainaik wa qasawata qalbik istidraj minni wa uqubatun law aqalta. Orang dulu mereka hatinya sensitif, kehidupannya sensitif. Ya Allah, sudah banyak aku berbuat dosa terhadapmu, Engkau tidak menyiksa diriku. Sepatutnya orang saleh itu ya, bila dia buat dosa dia tahu akibatnya. Bila mata banyak tengok yang haram, nanti mata tak mau tengok Quran. Bila telinga suka dengar yang haram, telinga nanti tidak mau mendengar yang baik.
Bila pemikirannya selalu memikirkan yang haram, lalu pikirannya untuk haram saja, untuk haram, untuk mubah, memikirkan benda keilmuan tidak mau lagi. Itulah siksanya. Dosa menyebabkan orang itu jatuh kepada dosa lain. Jadi hamba Allah di sini bertanya, dia bermunajat kepada Allah, ya Allah, sudah banyak dosa yang kubuat, tapi engkau tidak marah sama aku, katanya. Itu kalau dia memikirkan dosanya. Macam mana kalau orang buat dosa dia tidak berfikir menambah dosa. Itu bahaya. Itu bahaya. Ini orang yang berfikir bila dia terlanjur buat dosa, dia takut kepada Allah, dia takut kalau datang iqab ataupun siksa. Lalu jawaban orang tadi disampaikan melalui wahyu kepada Nabi yang ada pada zamannya. Sampaikanlah kepada hambaku itu, katanya, bahwa orang itu sudah banyak disiksa oleh Allah, tapi dia tak sedar. Air mata yang beku tak mengalir, tak mau menangis. Mata yang tak mau menangis, menangisi dosa itu siksa, katanya. Hati yang keras itu, yang hilang sensitivity itu siksa. Dia tak terbangun tahajud. Sepanjang Ramadan dia tahajud, tiba-tiba tak tahajud, itu siksa. Sepanjang Ramadan ringan langkah ke masjid, tiba-tiba berat langkah, itu siksa. Sepanjang Ramadan mudah nak berzikir, baca Quran, tiba-tiba secara drastis berubah, entah berapa degree perubahannya, terbalik. Itu siksa. Malah istidraj lagi namanya, yang ditimpakan Allah ke atas pendosa jika orang itu faham, katanya. Itulah dia ya. Itulah dia. Jadi patutnya orang beriman dia berfikir sebelum Ramadan, dalam Ramadan, sesudah Ramadan, di bulan Syawal, apa pencapaiannya, apa penghasilannya sepanjang Ramadan, apa perubahannya. Kalau tak berubah, di mana silapnya? Berubah tapi sikit. Macam mana nak meraih perubahan yang lebih agar hidup ini lebih bermakna? Karena usia hari-hari semakin berkurang. Usia hari-hari semakin berkurang. Itu saja dulu ya. Perenggan yang di bawah ini kita lanjutkan besok kalau panjang umur. Yang kita habiskan, kita baca doa yang di bawah ini agar kita selamat. Doa diajar oleh Rasulullah SAW. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina. Ya Allah, jangan engkau jadikan musibah yang menimpa kami tentang agama. Hilang sembahyang berjamaah itu musibah agama. Hilang tahajud itu musibah. Hilang Al-Quran itu musibah. Lebih daripada musibah hilang uang ringgit. Kalau uangnya hilang 10 ringgit, 100 ringgit, susah dia. Tapi kalau salat berjamaahnya hilang, tidak susah dia. Tilawah Qurannya hilang, tidak susah dia. Ini yang kita minta, ya Allah, janganlah maunya musibah yang menimpa kami itu mengenai agama. Janganlah dunia merupakan tumpuan dan matlamat utama kami. Betul ya? Kita baca lagi 3 kali ya, pelan-pelan. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Mudah-mudahan ya doa ini didengar Allah dan hidup kita berubah ke arah yang lebih baik terus ya. Barangkali untuk 2-3 pertemuan lepas raya ini kita akan sorot benda-benda tentang ini, macam mana nak mempertahankan pencapaian dalam bulan Ramadan untuk meningkatkannya. Kemudian nanti bila sudah agak stabil kita terus bersama tafsir Al-Munir biiznillah. Sama ada kita start dari Ad-Duha ataupun kita dari
susul saja dari surah An-Nasr tuh sampai kepada Kafirun. Barangkali lebih bagus kita start dari Ad-Duha sampai ke penghujungnya. Insyaallah mudah-mudahan Allah menolong kita bila kita berniat nak belajar tafsir ni. Itu satu ibadat yang hebat ya. Orang tu berniat nak belajar tafsir. Kalau naskahnya belum ada, minta saja sama sahabat-sahabat tu sudah ada tu ya. Insyaallah tafsir Al-Munir paling kurang ada tafsir di hati kita. Dulu saya pernah mendengar ceramah di Masjid Lambak Batas, sudah ada seorang penceramah motivasi dari Malaysia ceramah, katanya mesti ada di rumah tafsir yang dia cadangkan tafsir Al-Azhar, tafsir karangan Buya Hamka ya, yang dia cadangkan oleh seorang datuk dia pakar motivasi datang ceramah di Brunei. Di rumah kita mesti ada koleksi tafsir. Allah akan tanya nanti, ada baca Quran kah? Ada. Faham kah? Faham. Macam mana memahaminya? Saya baca tafsir. Mesti ditanya nanti itu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, yang dibaca imam dalam ayat rakaat pertama tadi surah Ad-Duha ya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, nikmat Allah itu sebut-sebutlah. Jadi bila ditanya nanti semua jawabannya positif ya. Ada kemeji bulan Ramadan, ada. Bulan Syawal ada. Ada pegang Quran bulan Ramadan, pegang Quran. Bulan Syawal juga. Ada tahajud bulan Ramadan, ada. Syawal ada. Itulah yang diberi taufik. Mudah-mudahan kita tergolong di dalamnya ya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahribna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda'ana ya karim. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma inna na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullahu ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وأرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا وللمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات ya Allah rahmatilah mak bapak dan datuk nenek kami, saudara mara kami yang terbaring di liang lahat ya Allah. Rahmatilah mereka semuanya ya Allah. Rahmati juga kami bila kami sudah terbaring di liang lahat nanti ya Allah. Rahmatilah kami bila kami sudah terbaring di liang lahat ya Allah. Tunjukkanlah kami jalan-jalan mencintaimu ya Allah, supaya kami tetap dalam pengawasan cintamu ya Allah. Ya mujibas sa'ilin, ya hayyu qayyum, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin taqabbalallahu minna wa minkum.